Tiprasa amjai rogotabok wati wakeno lama hamya chungpherang hamya abahai kabangma birman jengjalo katai tongo tiprasa amjani lukorok tiprasarok tabokbo nugjagui tongkho tiprasani bial bikata tabokbo hapang supungir mayko tiprasaroni manthai tei tiprasaroni jengjalokno abahai keno koktoma kasapeka belbari adi blok bai khobjangnai somacharon kami tei rasa dosrat nagar kamini lukorok belaino jengjalo klaijak tabok khano CPM habang tongprobo rajagya tiprasarok boroni manthai soktai rokno tabok BJP IPFT tipramotha habang khalai tongmani yagolobo tiprasarokni jengjalokno kamui rajaya kota bukhano lukorok o jengjalokni katina bagui habangni thani koikha jono lama tei chungpherang rok kaham ke sepsaurna bagui tei salkisani yagolono Loksabha wngna thangi tongo phiaba o Loksabhani sikangno boroni lama rokno snamui riya eba kheba chungpherang rokno ri maya khe borok bot boriya hanai kok salaikha khanai di o tiprasaroni bial bikhatani kok rokno no lama no khana je bud sriya ombo kami klai chungpherang olokhe ko berbari blok rasa tamu jengjal tongnong ni o kami ni je lamaro problem ni khnawo he kuba khana la sunani problem ni khnawo yang wa lama hanya sida thingcham chapi yokai yakai pulse rei snamu ko sai basa bayo kha ko chamno sa phaka ni nai thang baka secretary ro ko khanya haisi ko tam khani basa noro bisu ko lama ti lai ma to ko ja jorti yang timang se sarbo sar bisu balkhna kuri pasu boso be thakya sang timang tere porno yang timang suka to tiro mo jai seman ke bus namnani bagi ke dana kere nai thakya chamno ko nai thakya asa hanya haingo matang phani ba sunam razakya sanam razakya cái vụ làm bó vụ ba nó bó wal thì này cái giá này hơi sầu cái wal nó có sự sao hay như này thằng biết là sẽ cái ta đi rồi pháp phải nhata cái sao bút sung khá cái bút tăng je lama sunam na thang kini le je jaga malik rok lama ni bagi jaga rona gosi cái kering sao có số cứ yang ban malik ban wal cái khó mà không sati wal ro kan ke rona gosi ban theo ở hakono ban hanu loi mano ka wal ri ta sere khne rok pori tongne rok biang lama ti laisu yang timang no por song ka gon thawre mang se nong ni kami wo rok suk rok khang ke ambulance gari rok phajani bo ma hake haijak bo ba hake no khangja talang ma ya te yang tin ke ba sugidar talang ani ko wai ngro ba balang yang ti ma talang lai ta tabu hasta hapang no kam ko kusana ni musu ola mani bagi alaman bagai sengau abun seng sajo naita senamna bagai lokona bagai kana tan shani na norok ni board election nung sunai ala mana senang lai ko jokan te norok ala mai ke biar ti sinai board na ja ke semput seriya sriya jengno lama yang ti kaham ka rathe sembut sriya ni ko but kok sanai sadi ola mani bagi norok iko yang ti nyo hamya sayang ke yang ti mang talang go angge kuno gari gura bo yang tip thang maya kuno maya angga ba hamya sayang ga waing bai rok sabaliu biris hosi talang ge hakima thang lai jau hamya say rok hospital lo aba hai kuno subitar tak phan samaya o lama rok nai ji ko debang ka bai kuno subitar kere nong ni emle monti rok lo sabo haja nai thai borok to sidu phaja nai phekya phai na phai bai monti rok ta phaya ko taklai norok board na ja lama riya ke sono o lama kaham ka rathang ka seng khana but si riya nos no khala yasin para kaisa o lama sanam riya kai आज kai jengjalo kalai jang kho lama ompo kami kamu sambosaron para ini bung se ani bung sonjili debruma